Үтүө күнүн мин аатым Листикова Лина, мин хос эһэм туһунан эһиэхэ билиһиннэриэхпин баҕарабын. Мин хос эһэм Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа, журналист, фотокорреспондент Петр Афанасьевич Далищев 1924 сыллаахха тохсунньу ый икки күнүгэр Одьулуун нэһилиэгэр сэттэ оҕолоох Авдотья Афанасий Далищевтарга төрдүс оҕонон күн сирин көрбүтэ. Сэттэ кылаастаах ситэтэ суох орто оскуоланы ШКМ-ҥа бүтэрэн Чурапчытааҕы педучилищеҕа 1941 сыллаахха киирбитэ. Онно үөрэнэ сырыттаҕына Аҕа дойду Улуу сэриитэ саҕаламмыта. Ийэ дойдуларын фашистскай халабырдьыттартан көмүскүү Чурапчы улууһуттан 2497 киһи сэриигэ барбыта. Кинилэр киһи аймах хаһан да истибэтэх, итиэннэ көрдөрбөтөх геройдуу быһыыларын оҥорон бары фроннарга хорсуннук сэриилэспиттэрэ. Сэриигэ барбыттартан 967 киһи, киһи кыргыһыы толоонугар геройдуу охтубута. Мин эһээм үөрэнэ сылдьан 1943 сыллаахха сэриигэ повестка туппута. Училищеттан 14 буолан сатыы аллараа Бэстээххэ сэттэ күн айаннаан тиийбиттэрэ. Саха сирин атын оройуоннартан кэлбит 235 саллааты кытта Иркутскай уобалас Өсиэт аэропортугар тиийбиттэр. 1954 сыллаахха Советскай армияҕа бастаан 15 армия штабын харабылыыр полевой управление сүрбэһис отдельнай ротатыгар кэлин аатырбыт алтыс гвардейскай кыһыл знамялаах танковай армияҕа 14 разведкалар мотоцикленнай батальонугар танкалар бултаһар артиллерийскай батареяҕа саллаат бойбуой суолун саҕалаабыта. Эһэм Ийэ дойдутун иһин хорсуннук сэриилэспитэ. Ол сылдьан байыаннай таһаҕаһы тиэйэн иһэр поеһы бомбалааһыҥҥа түбэһэр, төбөтүгэр улаханнык бааһыран военнай госпитальга эмтэнэр. Салгыы Японияны сэриигэ кыттыбыта. Кумах куйаар устун күҥҥэ 30-35 километр сири сатыы хаамаллара. Сороҕор иккилии күн уу дэспэккэ сылдьаллара, тааһы хаһан траншея оҥостоллоро. Эһэм сэрии бары иэдээнин ыараханын тулуйан 1987 сыллаахха демобилизациялар приказ тахсан дойдутугар тэҥэргиллэн кэлбитэ. Аҕа дойду Улуу сиртин иккис степеннээх орденынан Германияны, Японияны кыайыы иһин Жуков аатынан уонна Монгольскай Народнай Республика бэтээннэринэн наҕараадаламмыта. Сэрииттэн кэлээт Берликер истинатна совхоз Чакырдааҕы отделениетыгар биригэдьиэрин үлэтин саҕалаабыта. Онтон саҥалахха тыа хаһаайыстыбатын боппуруостарыгар отдел начальнигын солбуйааччытынан, фотокорреспонденынан республикатааҕы Социалистическая Якутия, Эдэр коммунист, бэлэм буол хаһыаттарга штата таһынан корреспондент быһыытынан үтүө суобастаахтык үлэлээбитэ. Элбэх төгүллээн литературнай конкурстарга кыттара. Ону таһынан Петр Решетников аатын Чурапчытааҕы народнай театрга артыыс быһыытынан туруоруларга элбэхтик оонньообута. Эһэм ыллыырын эмиэ сөбүлүүрэ, олус үчүгэйдик ыллыыра. Аҕа дойду Улуу сиртин биэһон биһон алтыон сылларын көрсөр бэлиэтиир юбилейдаах дааталарыгар элбэх сэрии кыттыылаахтарын геройдарын туһунан ыстатыйалары кэпсээннэри суруйталаабыта. Антон кэлин алтыс гвардейскай танковай армия көрсүһүүтүгэр хаста да баран кыттыыны ылбыта. Ити түмсүүлэргэ генерал Заев кинини Саха сиринээҕи ветераннар бөлөхтөрүгэр старшайынан анаабыта. Эһэм ити армияҕа сулууспалаабыт Саха сиригэр олорор ветераннары ирдэспитэ, ааттарын үйэтитиигэ үлэлэспитэ. Сахатын норуотун итэҕэлин сайыннарыыга элбэхтэ үлэлэспитэ. Ыччат норуотун абыычайдарын тутуһа үөрэнэригэр, айылҕаҕа, дьоҥҥо-сэргэҕэ сиэрдээхтик сыһыаннаһа үөрэнэргэ анаан элбэх кэпсээннэри, ыстатыйалары суруйталаабыта. Бочуоттаах сынньалаҥҥа барыар диэри Чурапчытааҕы военкомакка Ахачага солбуйааччынан таһаарыылаахтык үлэлээбитэ. 1905 сыллаахха Хаҥалас оройуонун Кыһыл Үрүйэ нэһилиэгиттэн төрүттээх Готовцева Анна Яковлевна ыал буоланнар уоллаах кыыс оҕолоноллор. Мин эһэм 89 сааһыгар икки оҕо, түөрт сиэн, үс хос сиэн үөрүүтүн билэн 2013 сыллаахха ыарахан ыарыттан күн сириттэн барбыта.